ole chi bai le vek ole lungreng ngo a kan lu le ma in thon thudang pakhat ngai nom tak mai kan ngai thlenga Pasaltha Hrangvunga chanchin ngai nom tak mai hi kan ngai thadon ani he thon thu hi sei tak ani lawa video pakhata zo Hmeithai ani a ngai nom in ti ngai po ka bei seya khongai takin min lo share sak le turin karon ngen cheuni kan channel te min lo ngai hlut saka min lo ngai thlak sak ve thin tu te zong zong in zawai chunga khan lom thu kan soya ma se in tran puina kan momo tak zet ani video kan upload tam to ngai to in ma kan son chaklo em maya ma se kan ma son na chun chuna hian kan lom ve em thowa ton aya ma kan son le zual theina turin khongai takin min lo tran puya min lo share sak ve theu turin kan don ngen cheu ani ole Pasaltha Hrangvunga ngai thla ang fawang o len lai ani a ram chuak mi te le ram wachal deuh te tan chuan chu hun chu ram lama sapela chua hun thlak lel om ber ni in ram sa te po in thlasik lo thleng mai tur an tor chua theina ta na thau an che khol chho hun ni in an cha po atui chho tan viau hlom to a chu Pasaltha te le ram wachal te ta na ram chua ti chak om tu le ti phur om tu ani hlau bok awangin sapela ram chua chu ram wachal te tan chuan ti mak mo ti thei hiala hun rang ka chaka chhal mai po thil om tak ani sangwal dang ten arual khat khata ri afai kenga an ram chua sap kara chuan Hrangvunga po in apu anupa in alo puitin huna aron chom atan ti a an chung ko in ro chun chho zel silai thachung chuang bik tak mai alo da sak sa le ral tam tak ti hlum na ta na alo man thin chu pu in ama chawa ram chuak turin an khothen om lur thanga khuwa ping mun rama ngodur pui mai si pui ngo an ti lam chu ria fainen apan ve naka Hrangvunga hi Hmeithai fapa ni in chulai kara son le ngal ani awangin anau pan lai atang renga musit endong le ti du da tok renga hun mang ani a tu ma in thian atan po an du lo le an kom sertlat wi chau tluka po an ngai lo le an diriam ron kum khuwa ani a chan tu nei ve lo ta chu achang phei chuan athisen chuak zoi khopa arwal pui le aya u jok te soi sakron tuarin ril runa emin atrap ho le hom thin chutiang taka musit le endong diriam le noi chia na chuan atlangwal chua thleng po in kian san lovin azual tol emo ti mai tur hi ani a tuma thian tha ti a soi tur le han kom tur po anei ngai lo hetiang ani awang hian nula ama han loma beisei ruwe thin tu te po lom ve lem lovin mi te musit ti zual tu mai le an tongkam chethleu na ti tam tu mai ni le tur chuan lom po anei ngam ve ngai lova mi zong laka hian a in tharung em vek ani tu laka mai po hian atim deuh dui vek ni ber hian alanga a chan chu lom te po han nei ma se a lom nu chuan ama awanga musit le endong a hlotel ve a hlavin ama awangin tu ma in tuarna le hre omna ma chon ve lo se adu wang ani zolbuk kai rual a han ni a zolbuk a han kai chho ve tana po rol thar chuak lim hlot kara mitam zokin an mu sit ron ani awangin zolbuk mai engin a chun phak lo bangkil depa athim chin atanga mi ti ngoi renga lo ngai thak top bak chu aya upaten vaibel bengkha saktu a le trankai saktu a an man bak chu midang te zinga a in rol ve du ngai lova mi zinga te hian an ti te kara lo in rol ve zau nei pal a om tuma po ama musit em tu te ka atanga nang lian kol le vok ek zinga sei lian mei chelep chia kap chuak ve mai kha engma hriat le ui benga lin tlak thu han chak chua tur po inei ve nek love ti a musit le diriam taka lo khak ngal fok zel chu a chan tok ani ngot zela chu chuan mi zinga omte midang nei le mu pha ka omte le thian kom te chu ati hre pha a thian koma han tual lim ve te chu soilo adin mun chelutuk awang chuan nula tak ngial po arim ve ngam ngai thin lo chutiang taka mi zong deuh tho ina an mu sit le endong ani awang chuan ama han kom chaka thian atana I rutu achung ril that na le ngil nei na te a in ngai tlom na le midang te aya achung nun ruk na te
mu saktu po in mi te nui zat le fiam thu tho na atana an man pha ni ai chuan kom lova le nai lova an tlak pha lo thei thin lova nula then khat te po in a mel that na le pian thiam na te a tai mak na le je that na te mu ruk sakin yai lo ruk na te po han nei ve bok thin ma se tlangwal te mai ni lo an thian te ngei po in an nui zat ruk le nuai chia pha an lo hlau awangin an du na le yai lo ruk na te po an tilang ngam lova lai nat ru tak si in an hlat thung si thin ani chuti taka din mun chia a ding ani awang chuan tu ma in ram chua puya po an som ve du ngai lova an zinga tel tlaka po an ngai lovin kong eng kima an nol vek zel hi aningot maya chuwang chuan tun truma po hian an ma ni khorama po ram chuak ve ngam lovin mi khorama an khomi te mu phak lova ama chawin sapel turin achuak ve ngok mai ani han soile thin ila Hrangvunga hi anu nen chawa re theile bakber taka khosa chho ve no anau pan lai phei chuan anu a hrisel lo nen na han thok thei zia ani lo wangin cho ei tur mu mal po an nei zo ve ngai lova mai chum le basha chaute cho a ringin anin no por ve ram thin mi in an khongai ve changa an buung an ron pek chang te chu chopa ngai an ei ve thei chun ani lek chawa chutiang an ni ma chung ko kima an om lai le Hrangvunga nu zol tei pui hi anulat lai chuan thang chua pa zo za zo fanu bol mun khonula to le mel tha taima le rual kom thiam le milim thei em mai hi ani a mel that na le du om na te chuan tlang za athang anti hial khopa nula tlang thang ani ama mutu tlangwal tu po mai chu azuna oi lo reng an om lo anti hialin an lal ber ngur chuana lal mel tha le mingthang em po ina tleipui hian zong kalal ro pui na le za omna atine vek thei hialin karing bange ati pha hial khop lal mel tha le ro pui po ina anep zo lo khopa nula mel tha le du om ani tlangwal laka moilo takin a om ngai lova alaka han uang thei tu ma an om hek lo chutiang taka nula to le thlang thang ani awang le tlangwal te chau po ni mai lova mi panau pang atanga patar un pui chena ni lenga achan chin voi khatal soi lova ni vui theilo ti tur khopa mi pamit la le anril ru ne tu azunin shui khatin aphuar khom vek emo ti tur khopa an luan liam ron na chuan nula dangte thik ron a hlo in a ming chiat na tur zonga lo man hlel tok la bolo faktu kara thik le erron ani formin a mel that na chuan khomi te chu mi chini a then phok mai ani ma se chutiang ani mek lai chuan tu nge apa ni tu nge a fapai na ti po riat lovin nula fel le thiang hlim em mai chuan naw apai tatlat mai ma se zol tlei pui hian anau pai na pa hi a ming a soi du hau lova a zep tlatin dop chua thei lol ani lova chuta chapa an chung ko za om na le an in phen na khotlanga po za kai phachin chung khat pa ber wal khu mala in Hrangvunga aron pian atanga hun rei po ni lova nat lok le I po om lovin aboral san thut mai boxi nen zol tlei pui nu thang hli ri chuan Hmeithai fa akara apa po riat lo falak pom fanu anei chu azakin khotlanga an chung ko mai atibal ti in azak le thin rim kho hoi ngai na hrelo chuan atopa phei chuan a en san pha ta hiala chuwang chuan Hrangvungan kum aron tlin or ti a chuan an nu fa chuan atui thlar zui le ta zela ti chuan in khata po khosak pui du lovin le fa ang po a en zui du to lovin an kom thlanga in chete azar saka ta chuan a chen tira angai sak zui ta hau lo boka chu mai alani lo nakina phei chuan kan zol tlei pui ni khua lo na hian mi ati zak top thei ngai don love ti in anu chuan a u nau dangte hruain khodanga an pem san daya an pem na khochin la an riat zui hlek to lo turin apil bo san tawang wanga chutiang ani le zela phei chuan Hrangvunga te nu fa chuan khotlang mu sit le endong chu an hlo na sa chho zual tel tela tun ka ui ka arti chu khoi lama nu lep chia afa pa ber pu tur po hrelo khopa
buan chak lo falak poma riak chuain atenin anten ngoi hi anirngot mai ani chutiang din mun hre om le mu sit nakara seilian ani awang chuan Hrangvunga tan chuan thian han kom le mi zinga khosak ve chu thil thiang ve lo tluka ngain ama in atal ran pha top mai thin ani anun malna le kho harna thuruk tak thin bak chu thian dang nei lovin tuna po hian chu ama a aram chua chan chu ani Hrangvunga pu anupa hual khu ma hi Pasaltha huai sen ramwachal le ralra tak mai ani a afa te zinga anung ron zuya aniak ron chui tur mi pa reng an om lo awangin Hrangvunga ron piang hi mi pa ani ti a han riat ve le chuan tuna zet chuan ka hnung ron zui tu tur mi pa fa in ka in chung a ron lu ave ta ti in a fanu tleipuin apai na pa soidu lovin tlang re le diriam an chetting reng kara a rin ma ni se mi pa fa tupa a han nei chu alomin tlang re le soi chiat mai te zong ani ang Pasaltha ro thap ram lama le in lama thang chu khop thei chin ngat chuan enga tan ma a ngai lovin atuang ati cha khum ne le a tlang re le soi chiat na kara po ming za om ming tha em mai aman tlang alo than to na le mi sang alo ni na changchoin Hrangvunga a phua sak tangata alo len hun tur angak lel em thin a chan po a fu ke le ataksa a han bel chian saka atupa pian ke na chuan mi pa ngai chung lam ani na munhemin aniak nung ron chuya Pasaltha mi te chunga leng aron ni hun mol mai chu angak lel em a chu wang chuan tleipui lai zon te po in an thik khopa Hrangvunga chu angai sakin aduat em a a oi lo reng mai thin ani chuta Hrangvunga lai hrui a thlon ve le chuan hei hi katupa Hrangvungan ron chom chovin sa le ral tam tak ti hlum nan ron mangro se ti in asilai le lulak chemte a feile phote aral thuam nei zong te chu tu ma in an chu boi thei lo na turin Hrangvunga tan chuan a pe veka chutiang taka an kho Pasaltha le daingul an miza le ngai san em in atupa falak ni a tlang ngai ron Hrangvunga a han ngai sak le duat em mai an han mu chuan khomi te po in Hrangvunga le anu tleipui te po chu an musitin an diriam thangam ta hau lova ma se reilo te a hual khoma chuan nat lok po om lovin abora san le ta hlau mai si a chu ta tang chuan Hrangvunga te nu fa khovel chu soipo ina asiak lo khopa damlai rem muna achang zovin mi te chuan an chung ka za om na ber om ta lo le Hmeithai chung kwa za om na in akian san tak chu mu thel du hau lovin an musitin an diriam chhotan ta tak kha ani a ole khang te kha Hrangvunga le a chung ko chanchin masa soitel lova a thon thu kim lo pal thei si chu ani ti chuan le Hrangvunga chuan apu in anaw sen laya atana alo nut chia sa le ral tam tak ka na atana alo man to silai chu pu in an kho then omram si puingo anti ngo pui chung chu adai lut ta thawa ngo pui chung pilril deuh laya chuan mun pakhat pa mei lo fing tiat vel tura zaw phul mun thing le mau a tro ve mi alo na lai mun rai nuam le theng tho em mai hi alo oma chu mun chu lasiten an duang to ka an chei moi duat taka an enkol ni oma moi hi ani a pangpa le nim chi rang na moi em mai te chuan chu phul mun sir chu a hwal vela thlifi min aron beng zong te chuan boruak thiang takara pangpa rim chu a in dam pol cheka chu chuan ha atidam song thei hialani chu mun chu a thlak lel om tir zual hian a hriata van dum pol rui noya ngopui pilril chunga chutianga mun nuam le moin alo muak wang mai chuan Hrangvunga chu atidam songa mi te mu sit le endong ani na mun ata mun nuam le zalen tak maya a han chuan kai chuan a hre om ti na zong chu a thei ngil vek emo ti thei hian chu muna chuan alung hi a oi hlia chu wang chuan chu mun ata chu kalzai po rel thei lovin akiang loka sontlung pong tiat vela leiron pong vung chuak deuh thar mai phulin abo kha vek le thu tha dam na ta na it om faran maya chuan amit chu la tha in
ta chuan a han thu chola ha chol pa chuan hetiang reng a mun nuam le moi ha dam thak hun hi a om kher longe ti a phun sap pa hian a om na mun kiang le vel chu a han thli thlai kwal pa wang boka chu mun chuan alung adum em awangin ngo chung khoilai emo a ria bok swal tura mun dang han pan chu a ui ta ngoya chu wang chuan chulaya chuan buk zar aril ruk ta a chu phul mun chei moi tur reng ni om tak hian alaya chuan luite hi aluang koi ngei boka leng phar rual an tol del reng boka atui la chu athiang lim em mai le ngal nen mundang a hoi san thei tangang lova ti chuan chu phul mun a chuan buk azar ta nge a buk azar zo chuan ni po atla lek to a tui a choi nga nu chuan zan ria me tur zongin tlak lam ngo chunga chuan awak lut zui le ta ngala chulai ram chu sa in an lo bo em mai chu ni in ngo a han lut chu thui po akal ma in a ma loka la lo te a chuan arin lo takin sajuk la hi ama nung chon zong hian a lo tlareng mai chu ni in chumi a han mu ve le chuan Hrangvunga chuan atitla nang ti lavin thom thim takin ave zui ta thama sajuk la chu pel than lo ti riat deuh mai hian him in ti mel takin thlamuang em hian na chu apet mola ake a thovin avir vel chu notin ake chu a han perle dat thin boka chutia ngam pataka a om lai chuan Hrangvunga chuan a zak do a tak mai chuan a han ka sak thor maya sajuk chu a zuang zoka a ron tla le chu che zui tur po om lovin a chal chang zui ta ngala ti chuan chulai muna chan ai chuan buk omna a hlalo bok nen ake ve a chuan phuar kopin buk kota chan turin paipui le deuh trak thin chungin a pobala chhota nol maya zanria ai khamnu a po chuan sarepin a boi zui ngal tangat ngata chutia sarepa a boi mol lai chuan khoilam atanga ron kal nge ti po hriat lo hian putar samtruak war vo to khabe mul war thiang lim em mai le sei tak nei hi tai tiang num hlor hola samiem ipte akin aron lang nol maya Hrangvunga chuan chulai ram ngo pilril tak chunga chutia putar le ngal ram chuana manrua eng ma po keng lova samiem ipte nen chawa aron kholai tei vel mai a han mu chu mak atiru deuh hle a chulai kara ama a chuan hu hang danglam rammi ani theina tur reng engma a om box si lova mihring pa ngai nge ani ti la chu a chiang viau mai box si ma se chutiang taka makti ruk na in a bo boy kara chuan a makti mel ero ti lang du bik lem lo hian tongkam po a lo chon lem lovin ngai nat om deuh tak hian a lo nui deuh suk ringota chuta putar chuan wala tu kho atanga ron kal nge ini ti in tong masa zoka aron tanga Hrangvunga chuan ngur chuana kho atanga ron kal kani e ti in alo chang wata putar chuan helaya min mu hi mak iti dewem ngopil ril tak chunga putar mu chu in be sei lawang tiro a han tile a Hrangvunga chuan khoi mun po hi rin le be sei ang ni lo thei vek alom ani le ti in lau na nei mi alo hian a changa putar chuan mihring pa ngai ve tho asin kani ma se then khat helaya ron ram chuak te hian chutiang lo dewa chuan min ngain min hlo awangin sa po pel ngam lovin an ho pha le ngot mai thina chu chuan helai muna sa te hi atingam pat pha in ngal rol then khat phei chu kan vok vul hial theinia male a han ti le a Hrangvunga chuan chu putar thu soi chu mak ti tak hian engtin mo helai mun pilril lutuka hian mihring pa ngai i khosa ti namo ti in mihring ani chia ringbik lo ang taka lang hian a changa putar chuan mihring pa ngai ngei chu kani e van hela khua atangin he jing mukiang loka hian karon khosata alom ti in a changa Hrangvunga chuan eng titi a helai ram ngo pilril lutuk chunga putar le ngal ma ni chawa han khosa nge ini atile a putar chuan chu zong zan khat thil thu a soizo mai man lo tur kopa thon thu thui le run thlak ani a tuna han in hril mai chi po fani su chu lo renga chungko a chengin thang khat lian chu kan tap tal ve tareng mai ti in a chang le a
chutia a han chan dana chuan Hrangvunga chuan chu putar chanchin chu thuk le zau zok le zuala riat achak ta ema chu wang chuan a chanchin tlema zong tal han zo chua thei hram dan chu ngai to in han thoi vel chu achak ta eta chuta khoya nge I chen ti tal min hril theyangem ati a putar chuan isare phi han zola I zo huna he luite hi I ron zo thla anga kan ti don nia ti le Hrangvunga kalsan chu rualin phulai taka luite luang chu among lam hoin a zo thata ngala Hrangvunga chuan makti le eng emo riat chak nei ti riat tak hian putar liam tur chu a thlir zui wanga sa chu are phil ta ti a chuan Hrangvunga chuan thil dang reng ngai tu a theilovin a putar mu in a soi ang chuan a buk kiang maya luite chu among lam hoi chuan a zo thlave ta ngala tuibur muam da om vel chu luite dam em mai chu a zo thlak nu chuan a buk sakna mun ang thowa phul mun nuam em mai chu a zu chuang chuak thale ta hlol maya a buk sakna mun ai ma in chulai mun chu a zau zokin mual pong om thia te chuan a mit chu ala ema tha eng noya chuan moi ti in a thlir kwal vel dau dawa chutia akiang vel mun moi le nuam em mai mei cher timit mewa tha eng noya a thlir kwal lai chuan phul mun chim lama tlang tiat loi tur khopa lung lo in tiang ur lam atang chuan mei cher hi aron eng phele lapa chuta putar o ngei mai chuan iron kaldu tak ani mo ti in aron awlang langa chumi pa chuan a om nalama kal turin aron hui lau boka ti chuan Hrangvunga chu putar om nalam pan chuan luite atang chuan a peng zui ta ngala putarin alo nga namun a han thlen chho chuan putar nung lok chu puk lu na kongka alo nireng chuni in ma se ral atang kha chuan han mu mai thei chi ani lovin lungmang boka chin le thlap ani a chu wang chuan a muna kalchila uluk taka bi deuh chet ani lo chuan lungbang cha tak ding lur hi ani ringot mai ani chuta putar chuan tiro le wala ka khopui chu ka han fan puyang che chu ti in puk chunga lutur chuan asoma ti chuan puk chung lampan chuan anin zui lut don ta ngala puk chung ril an han lut thuk zel chu le eng tik lai huna emo a ngai tu athiam ba ka lal ro pui le fing tak alo khosak na thin na mun ni om tak hian kut them thiam chung chuangin eng man romang emo a an khervel nge ni ti po riat lo hian pindan rang hi mun thum lai a chuan a om boka chu puk lian le zau tak ti a soitur chu ani lo na in a puk om sa kher zau bel ani awang chuan mi som ni lai chu nuam sa takin a khosak theyang ti tur hi ani in an lu na lam ni lo a let lam jok chu a puk awang deuh awang le khosak na ta na arem chan jok awangin a let lam chu khosak na tan man ani a chu lam puk ko chu le atanga lam li vela sang ani awangin ramsa le ral laka po ahim em ani puk ko top lam khosak na ta na an man lama chuan mei hi alo dewa wa a mei lo en na mun an han thlen chuan chu muna chuan putar chau chu alo khosalo ani ti le midang po khosa lo tel ve in chung ko hung tak an lo khosareng mai ani ti Hrangvungan a han mu chuan amak ti chu azwal ruta dewa chuta putar ne na chuan kapu engtia helai ram ngopil ril tak chunga han khosangot nge mo in ni le engtia helaya khosak theina puk nuam le him em mai a om ti ria nge mo in ni chu le a han ti a putar chuan Hrangvunga zo na chu chang le tamai ri lo hian tap bula papakhat lo thu ne na chuan chula hei khol tha kan nei zuthum tui berkha han luita che a han ti a chu pa chuan rang taka a thut mun tho sanin zubel chu awa choi chuak ngal lo a zu an in pa chuan putar chuan an chung ko chanchin le chu tianga ram hnuai puk bela an om tak chan chu a u nau pa wang ani thu te ama chu lal ro lo tu tur ani thu le chumi awanga thik le era a u nau pa in a phia ruk dan te dot manga an khwale tuite zinga mi thata pu ani a khotlang huat ron le dorona siam ani thu te le chu wanga an nun na tura tlan chuaka aruka helai mun bela khosata an ni thu chu a ril fai ta kela
an khua tak chu triau chak lam kol ram lama dai ni in hual ngolal hual khuma fapa ni in mun latak atangin helai mun hi an ron pan wang mai hi alo ni a he pu khi a omani ti an riat dan po kol vai lalfing le fel tak pakhat alen chaka a ho sak chak em awanga a hring tu apa nge in ama aya lian le chak jok aron ni mai a lo awanga tha tuma a er tumin akuta thi ai chuan ti in a pasal tha te nen an tlan chia a helai pu khi zuk mu chuakin an cheibol thata a kum tam tak khosak nan an mangzuya ti chuan apa athi ma zong chu helai muna hian an om ani chu thu chu kolwai thian pakhat he muna lo khosa ve to thin nge ka atangin a hrefu ta hlawa an sahim na atan an ron pan ta wang mai ani thangkhat lian zet chu an khosata ani ome tin helai mun hi mun pil rin le tlo po zen lo ani awangin biruk na atan mun rem chang le than om tak alo ni lo boka chuta chapa helai mun hi kolwai lalfapa abiruk atang khan ram huai le lasi te tual le na hmuna ngain an lo tlo po lau thin hi alo ni a chu wang chuan mi hring laka chuan mun him le rem chang tak mun ani pha ta ani an ti zela putar po chuan a ming te soin triau thang lama lu sei ho ron thang tlazinga po a u nau pa khwale tui neya lala thu a om thu le chu lal chuan aruka aron thlo fo thu te thleng chuan aron soi chuak ta zela a ming chu ngur tua chunga ni in a u nau pa thang tla a tla sang ta chu bual mun kholal ngur chuan angei chu ani thu a han soi chuak le ta zela chutia Hrangvungan chu aputar kom lai mek chu an kholal u nau pa alo ni reng ti thu a han riat chuan mak ati in engwanga a u nau pa chu bel mai lova helai muna om hun khuat hlat nge ani thu te chu a han zota ngur tua thanga chuan chutianga ati chuan ama tha tuma ertu a u nau pa ngur lian chuan a thian lalte punin ngur chuana chu an run pha dona chu ngur chuana chuan alo dol zo don si lova chu wang chuan hetianga mun biru taka khosak hi an him tlan theina tur zok ani thu a hrila chuta ngur tua thanga chuan ngur chuan nen chuan thangkhat lian laia in upat hlei an ni thu le ani chu apa nupui nu nung berfa ani thu te chu a hril ta zela nakin dawa chuan ngur tua thanga chuan Hrangvunga nena chuan tunge apa ti le engnam nge ani thu chu a han zot thuta Hrangvunga chuan chu zo na chu chang thei lovin a fasha na le amal na te adin mun noi nung tak te chu angai to chu pha wai waya azia midang te laka in thlarun na anei ruk tlat thin chuan ron bo boi zui ngalin anni chung ko zinga ompo chu nuam ati talova hosan mai atum ta thuta ma se ngur tua thanga chuan in lal chuan thuruk lian tak aneya a thuruk chu ka han hril che anga chumi nu chuan min hosan don nia a han ti chuara chuta Hrangvunga nena chuan a mu tir phat atanga anaw ngur chuan ne na zong fian phel ang maya in ang an ni thu te le a han mu phat khan ama chu emo ati zok hial thu te chu a han soi masate te a ti chuan chhun zom zelin anaw ngur chuan chuan a khonula mel tha zol tlei pui a mangai thu le ma se ani ne na in zom na an nei athian thlat lo awanga hre om ati thin zia le chuti chunga in thla thei chuang lova fa te hial an nei dun thu a hril te chu a soi chuak ta zela an chung ko dana chuan lal chuan hual ngau kher lo mei chedang reng nupuya nei le ngai zon athian lo thu le a nei lui ani vai chuan alal aya anupui chu lalin ani chu anam phat san awanga thitur ani thu te chu a soi thleng zela chu mai po nilovin angai zong anam a phat san na po chu ti hlum tel ngal tur ani thu te thleng chuan a soi zela chu thu a han hriat chuan Hrangvunga chuan chu tiang chu alo ni awanga anu in apa alo hril du lo te le api le pu te bula po engma alo soi du lo chan te chu a hrethiam chho ruaka chuti rual chuan apa ngur chuan laka chuan aril ru chu a helin hetiang taka hre om le na a tor lai po a angoi sana a thlau thlatop thei mai chuan
athin atirim ta em maya chuta akianga thu ngur tu thanga chu za pa to bik lovin laldoi zeple mani masial fa mo kaloni a ngoi tak ro se heti khopa kanu in ator na zo zai hian so khok chu ala nei nge yang ati ta cheu maya ngur tu thanga chuan vunga zai do hram angche ipa hian a mangain angai tu em che a kabula po hian in nu fa laka ati tur po len theilawa a oma wanga anat thin ziate a soi fo thina sin han to in han ngak le hret la ipa chuan in nu fa hian ala tuam hlom em don cheu ani chumi ma chuan do thei takin lo ngak hram ro ti in beng dai a han tuma ma se Hrangvunga zukam nam thin rim lak lo to chuan in beng dai le chu harsa te in a thin rim na chuan atum lo deuh thil ati tir mayang ti lavin engma po soizui to lovin abuk lampan chuan akir tanal nala buk a han then chuan aputar kompa ina athuri zong chu a han ngai to let neu newa anau pan lai hun te chui kir zelin apa in chuti taka a thla tham thei mai le mi tena musit le endonga an diriam lai te po a chantu ngai renga a om lai khan engwanga khang se om na le nat na kha tortir phal nge ani mangai na anei mi alawani ti in angai tu a athin chu arim tola mutpo mu hil theilovin ameng kar renga avai bel chu apak ral zunga abeng khat le chen reng boka chuti chung chuan khuwa chu aron var ta reng maya tuk thuan a han ei kham chuan kaphur khop zan chu kanga to bokalom duam po hi a thalem love ti in sarep phur na turin pate ata a abeng thei tok abeng nu chuan arin lo taka achung ko char thar te tan chuan eng emozat nu chia sakin tlo to lovin a hotanal nala in athen chuan khuwa po athim chel to a aphurte a han ngata thutmun a han remfel nu chuan anu hna kanu kapa hi tu chi nge ani hetianga falak ang maya mi ina min han riam thin le pa po nei lo ti a min musit em reng mai thin hi chu tor kum khuwa atan chuan a thak lel om reng lo ania a han ti a Hrangvunga tongkam han chak chua dan atang chuan anu chuan valpui hetiang lam hi min zot ngai si lova a enga tia tuna taka chungte i han soi ti in a changa apa chungchanga chuan eng emo hriat anei ruta ni in aring hlel tatlat boka Hrangvunga chuan hetiang taka kapa chu tunge ani izep ruk renga hian eng emo lau nei tlata che ka ngai wangani tuna chuan tlangwal ka ni to in puitling ka ni to a nangma veng him zo tur khopin ka thang lian ve to alom baka kong eng kima ka ngam le ka hne sa ka zung chal chau po chai tok lek tur te laka hian ka tlom reilu tuka hei hi ka kham tak zet to bokani a han ti le ngala anu chuan ani don tak mo tuna chuan ilo puitling ve to a engkim i ma chon thein engkim i thunun zo to angti ka hria e ipa chu ka han hrilang che ipa chu he bual mun kholal ngur chuan hi ani a afa te zinga upaber mi pa om chun ini bok asin lalnu dar ching ine na an in nei ma tlangwal mel tha le du om tak ani laya afa ini a ma se om thein nei nung fa ni ma ila hual ngau chekim kher kan ni lo awangin kan in mangai na chuan ama le keima nun na hial a cha thei awangin in mangai em chungin kan in hlat angai ta si ani tuna chuan tu po in an musitin an lo diriam che ani po in ipa ming i chal to thin anga ilaka leilen tu apiang chu i tudol mak thin to don nia ati veta a ti chuan Hrangvunga chuan a sarep phur chu a han ruaka lalsa tura ada ran chu khain lal in lampanin a chuak ta ngala Hrangvungan lal in a then chuan lalpa kong min lo hon u a han ti lo lova chuta khonbol upa pakhat chawzi ka chuan kong aron hona chu vele a sarep khai chung chuan lal in chunga chuan a pen lut ta thau thawa chawzi kan Hrangvunga mel a han mu chian vele chuan khai ro mo ka kong ka hon na kut chu ka van hongai vele ti in ngei om zet hian a han tong chuak zawa Hrangvunga chuan chutia chawzi kan tong a han che dan kher chu
a chan let chak zong tak mai lo ni in kalo tan sak don che em ni a han ti let ve deuh khera choji ka chuan engtin a nang lian kwa le vok ek zinga sei lian mai khan chuti chuan mi han changa mamo lal in hi nanga kut ron do na tur chuan a sang lua lo mo ti in a han tong khum le sala Hrangvungan a chan let le don lai tak chuan lalpa chuan e khai hei Pasaltha in sa min ron le don ani reng hi rungi pa Pasaltha chon dan i thiam lo e mai ti in alo in rol wata chumi zom zat chuan khoilama nge mo i han ram chu ve chu le ti in Hrangvunga chu lim mel pusang hian a han bia a Hrangvunga chuan se si ngolama ka tuane ka tia karon van nei ve lo ani hi ti le asarep ken lai chu lal ne na pek a han ruala lal chuan se si ngo mo ni khi ngo pui chunga khian huai chung ko an khosa e an ti thina i han tong hial lo mo ti in omzenei tak hian a han zota Hrangvunga chuan chu wanga ron tlan che ho chu alom ka ni ti in omzenei tak bok hian a han changa ti chuan eng thudang ma soizui to lovin ho atum zui ta nga la Hrangvunga ho tur chu lal chuan leika lera wa phakin puan thema eng emo afun hi akuta chuan aron me belin in i thlen huna inu hne na ipedonia ati a akir san le ta nga la chuti taka an lalin Hrangvunga a han ngai sak thar thut mai chu upahau chuan mak anti in ani ang fatha le pa po nei lo biak le chon chai tla ka po an ngai lo laka alo thader em mai te chu an thin alo rim ul hlom maya ma se engma an soingam chuang hlom lova zolbuk kai alo huna Hrangvunga po chuan zolbuk bo bel chu a bo liam zui ngal zal zala zandang ang bokin ama musita lo trong el zantin thin bolian chuan kan pa lova po in zolbuk aron kai ve to alom hei zantin mai hi atlom zan ani zia zan in chu in buan po angam ve to angemo chumo a han ti el le a tlangwal dang te po chuan lo au el nau pa in kan thlang van duai nen khuan an in buan tok chawang ani ke pangang hling ke le lam mang theilo nen khuan in buan sela an in be tok perang an lo ti a an nui el lua boka chota Hrangvunga chu zandang ang lo takin zandanga in thlarung le tim dui chunga athim lai chu tlat thin kha tun truma chuan athim lai chu lovin zolbuk mai eng ma chon atin in ring tok tak hian a thurana chuta amazona midang mita en ngam lova phun ve sap thin khan bolianan tham lo le el sen mel taka alo mel ran chu zamna le tim na nei hlek lova amit taka mel let ve ran chung hian vaibel don ve tham nei theu zan in chu kan in fiam ve pau aniang chu aron ti ve ta sala bolian chu akhi khum zawa bolian chuan chu tianga Hrangvungan trong mang thiam le in ring tok tak maya tongkam a han chak chuak chu mak ati in ama a mi zinga tlom dui thin tuna atlom mel reng mu tur om lova a in ring tok mel le azam mi alo mel a han mu chu enge achunga thlengta ang ti ngai to in a ngai te lam chu a thalo leka chuta kan Hmeithai fapa chu lal fapa ang maya a in ngai ta ni hi azia po in lalzia aron phok tlat mai a han ti el le zawa aruk tak chuan Hrangvunga hi anu lama apu po khokhat Pasaltha huai sen le mi chunga leng ani a apa chu tu nge ani reloma se apu hual khu ma thi sen chu Hrangvunga thi sena hian atel ngei don ti chu a hai lova aruk tak chuan apong zuam ngot bik lo ma se Hmeithai fa re thei bak bera seilian ani na le adin mun noi nung tak awang chuan a mu sit le diriam chu abang chuang hau lo chuti rualin Hrangvunga po in tu nge apa ani chu a hreto a mi ten hreve kherlo ma se adin mun chu midang hriat lawa chuan a hriat tlat to awangin eng po thleng sela farha satlia ani ngot bik lo zia a in hriat tlat to na chuan a lo tlom ruk thin na chu ati kian vek to awangin ama a om chu a thei anga lan chhuah tir atum ru hle to ani ti chuan le bolian chuan zolbuk chuat puita chunga dinwang pa chuan kan Hmeithai fapa chuan mi abuan ngam don emoni chu a han ti el le zawa chu ve le Hrangvunga chu ronding chuakin
chu tiang taka Hmeithai fapa akara falak le ngal ei chiat awanga tharui po nei lo tur hi I chau tok lek ani chuan han in buanang miang ti le a thut na tho san chu arwal zui ve ta ngala Hrangvunga a han ding chuak chu an rin a in alo nalin pian la alo thiam ani ang bolian a po palian tok tak ani in sa in phut zai mai ni ve bok ma se Hrangvunga laka chuan a thop deuh suta a chik deuh rot mai boka chuta zet chuan an mu sita an diriam thin awanga an lo chik lo thin na chuan eng ang nge ani an lo hriat chian lo zia a hriat tir hloma a pian tha le moi tak mai chu apu hual khuma pian nen chuan adang lam hau lova a mai tlak dik le mit meng za om tak mel thuk rai thei khopa fia tha chuan an lal ngur chuana a phok deuh tlata hriat na an nei boka chutianga zamna le timna nei mi lova boliana a han din chil taka chuan ama a chung chuan na le za om na in thup alo om reng ani ti chu an hriat chhuah pha ta hial lom ani ti chuan an han in din chil ren ron nu chuan Hrangvuna chuan bahong le dol trom chau ringa seilian laka hian itlom ani vai chuan an nui zat na sadon che ania ti in a han fiam el zawa chu tongkam chuan boliana chu ati thin rimin a mel chu a sen deuh apa chuta ru tliak ruminania ka ngai sak don cheni ati let huta an han in man dun ta ale an puan bi tlanga chuan in tham sak tonin jan an han la dun ta tak tak mai chu tharum an lo nei dun nangiang maya zolbuk chuat puita chu an rap ri rop maya boliana chuan a thatopa tran kho in Hrangvunga kapkara lua Hrangvunga chu dimbak saklava phoi kana zolbuk chuat vom na atana man thuai chu atum ani bera ma se Hrangvunga chuan chu timmaya in phoi tir chu atum reng lo baka boliana chuan tharuma akhan lo zia a in ria a zak taka siam chu atum dan ber ani a boliana chuan tran a han la phata Hrangvunga kapkara alu zau thei tum po in Hrangvunga chuan olsam takin a phoi chuak le ngal zel mai si atopa chuan boliana tha chu aron zoi tanta a chu vele Hrangvunga chuan ati sualpal ang deuh hian boliana pon ven tlang chu azut pel saka apuan chu chuat lama zut thlak sakin asaruak lai tak mai chuan akonga dom sakin ake van lam hoin a han choi kang vo maya boliana mol thuam kaina chu a in then letling nal maya chu chuan zolbuk thom chu atiringin boliana mol thuam kaina a then nele ti in tlangwal ho chu an lo awa an ho lua maya chuta Hrangvunga chuan adu to karei a choi kan nu chuan zo takin a ngat thale dapa chumi zo chuan ipuan ven atlati kalo reng lo ti in thupa chu a han choi der zawa adom na po chu a thla zui ngal boka ma se boliana chuan chu titaka mol phole za thlaka a engkim lang vek khopa a han siam chu thungrul ngei tumin apuan a han ven zo rual chuan Hrangvunga in ring lo lai chu a hroka a re sak ta thut maya chu vele Hrangvunga chuan boliana kut chu aman zui ve ngal sata aban reka chuan dom sakin a han el sak ngek maya boliana ban rek chu ari ropa Hrangvunga hroka a re na chu a thla ngal roka chu vele an mi musit le endong engatan ma a an ti lo Hmeithai re theilu tuk fapa in an khomi nei nung fapa a han tinangam mai chuan a thian te thin chu atirimin Hrangvunga chu khoiron tumin an ron bor ngal tuau maya ma se ama ron nai masatu apiang chu zolbuk chuata chuan an hlom ngal thak zela tu ma in an khoina man hau lo chuta awal upate chuan e khai in fiam na tharum tho in an thinrim ngai lo du tok to u ti in an ban an lo phara ti chuan zolbuk bo ruak sang tak chu are zui vele ta ngal maya chuti lai chuan lal in lama po zolbuk bo ruak chu athang chho thleng ve ngal thuaya Hrangvungan boliana zak deuh maya asiam dan tele boliana thian te nena kut thoa anin bei deuh rap dan te chu khon bol pakhat hian alo soi sapa khon bol dang te chuan wai kan farha lu lok chuan tlangwal aron hre chho ve tana omdan athiam lo tan ngal mai ani mo Hmeithai re theile bahong bak ring phak lo turina kan khomi thafa te kut a han thlak ngam mai chu chil hlum tlak ani chu
ma ni din mun po relo khop mihring chuan dam an phu hlei nem ti in Hrangvunga laka chuan an thin a urhlom em maya chuta zet zong lalpa po in ngoi reng chu atum tabik lova a upa te chu melkwal den pa hian zol tlei pui fapa Hrangvunga hi kathisen ka faming ko le ka ro lo tu tur ani asin chutiang chuan in lal tur laka tongkam che to reng suang cheu kha chen kha a chel na tur le re thei na le hre om na om zia zir turin ka thla thlama tuna chuan mir thei chan hai te nun hre om zia le din hun chiat zia atakin atong to a ani chuan ke a in ro rel konga fin na le do thei na po anga zok nge yang kan thla tu te atangin ke ni bi ka hian hual ngau chikim lo chu nupui pasala in nei thiang ani lova chu wang chuan zol tlei pui ne na kan in kar thu po zepin arukin kan tuar dun tlok reng ani kha tuna chuan tuma kachunga leng le kachunga ro rel tur an om to lova in lal nu la kamato boka an ni nu fa hi kalal ina ka ruailu don ani ti chuan in lo mu sita in lo diriama in lo en dong thin kha in lal nu le in lal fa pa te an ni to ang mi hi an lan dan ringot atanga thira an ma nia ngai dan kan lo siam fel ve ringot thin hian kan ti lo top tur kan lo ti fel der to thin ani ti hi kan riat atha e ti chuan in lal fa pa chunga chuan kutlek in la chak viau ani le in du angin kut chu in lek don nia a han ti chara chu thu an han riat chuan khon bol upa ho maktilu tuk chu an ka hau loma zol tlei puin a fa paina a soidu tlat lo te khan om zia alo nei ru reng ani ti te chu an thra thiam oi loma zolbuk lama ve thung chuan wal upaten an khap awang khan thom chu a re in tuma han in rule du mel po an om zui tari lova chutianga lenglen ar khon nga ka an thut thap lai chuan tlang au hi zolbuka chuan aron lang nol maya Hrangvunga chu ron kovin lalin mu che adu e aron ti a Hrangvunga po chuan engma soilovin tlang au chu azui ve ta nga la Hrangvunga a chua nu chuan tlangwal pakhat chuan kan pa lawa chu lalin azil haudon ani nge yang alo ti sapa abulami chuan athiam lo nilowa diklo takin lalin ro arel sak hau lawang alo ti zom ve zat thunga chutia Hrangvunga chanchin an ngei tu aro hlom lai chuan lal in atang hian wal upa pakhat hi aron luta ani chuan thil om dan le mihring nun kalphung hi amak thin te e tuna chuan kan lo musita kan lo en donga kan lo diriam em thin Hrangvunga kha vok ek le lian ko zinga seilian zong ani ngei maya ma se kan lal ngur chuana fapa alo ni reng zuk nia nichin mai khan chu thu chu kan lal ka nge atangin ka hria ani tuna chuan Hrangvunga chuan kan musit na zong laka phuba la in adu du in mi a ngai sale to don reng zuk ni a han ti chara chu athu soi chu mak an ti in a then chuan an oi lo hul huala fiam thu thona atan te an lamang zui ham hloma ma se chuti lai tak chuan khon bol upamin suak thanga chu ron kalin naktu ka tuma na thoka chua lo turani lal fapa Hrangvunga le lal nu zol tlei pui te lal ina an khosak ve to don awangin lal nu le lal fapa te lom na hun mangin ran lukimin roi the tur ani anga omni kan kham don ani aron ti a chuta zet zong Hrangvunga chu lal fapa ani ti oilo rual ani tak lo awangin zolbuka om zong chu makti le soitur hrelovin an ngoi thap loma hun alo her zela Hrangvunga le anu po lal ina an khosakna arei ve to boka an din mun in thak thut awanga an nun mandan boile nuai thin po in zia omlam apan chove hret zela zan khat chu Hrangvunga chuan apa hne na si pui ngo a u nau pa te chung ko khosa te chu a khua a hruailu tur le tlang hran chuana lala thu ve tura som turin anorta a apa chuan an u nau pa ngur lianan aron run pha anga boruak thalo le chezok a thleng palang ti a hlau thon thu in a changa Hrangvunga chuan eng ang chi a lal chak le hruang hrauna nge ani a eng ang chi a mitor hlel om le za ngai na nei lo nge ani a chu ti taka ani chu an hlau em mai chan chu hriat chak takin a han zot le a apa chuan ani chu naw pan lai atang renga mitor hlel om
Khawngaih na le Ziaktu na reng nei lo lal ani theina tur ani phot chuan ama hring tu apa ngei po that hre lo chu wanga an u ngur tua thanga po in lal thut thlenga thut aya tlan chiat san a thlan pha jok thu te chu chip chiar takin a hrila chu thu a han chiat chuan Hrangvunga chuan chu tiang khopa sual le alal lo tur le rawh lo lo tur zokin rawh alwa dai chu thil dik ani lo zia le ama ngei chuan apa ngur lian chu tuk dola a aya lal tur dik tak apa ngur tua thanga chu lal tir adu thu a soi chuaka apa chuan chu thil chu tingam le ti thei an om ani phot chuan an chung ko in rel bol dan po adikin a fel thup thayang ti chu angai dan ani thu hrilin chulam hoya rilru a senga chet a tho du ani phot chuan dal atum lo thu le puizel atum thu chu a soi chuak ve ta a ti chuan Hrangvunga chuan apa te u nau zinga an misual ber chu tudol tura malak chu atum chho tran ta a hun alo her le dewa Hrangvunga chuan mi te ama musit tu ten an laka phuba la a an musit le ti du da to thin na zong rul let na tan an laka sual chuain hreom na harsat na chi hrang manga an chunga ro arel an rin laya chung ama hun anau pan lai atanga atlangwal nu thleng po a musita diriam tu te laka chuan engthil thalo le hreom ma thlen tir lova that na le ngil nei na a athung rul tlat zok awang chuan an za in an ngai sang em hloma ama chu lalfa pa anina in Pasaltha le huai sen tak hruai tu tha le fing tak ani bok awangin ngai nat le tran a hlo em ani kha le chen re thei na le hreom na namai lo nun azonga nun huai nung ber lo than len pui tu ani awangin re thei le pachiate om zia chu a hre chiang tu ber ani a chu wang chuan re thei le chan hai te ta na in nga na ni in Hmeithai le michiate musit le endonga diriam taka an chunga len te chu a phal hau lova minei nung le chan tha chang tu jok chuan mi re thei le chan hai te a khongain an din mun chau po ni lovin hreom na tor na men lo a tor tir to laya chumi bel cha zonga khosak chu a rem tingai reng lo chu tiang mi chu ani awangin bual mun khua a chuan mi re thei le chan hai ten mun lailum an chan ve thei pha thinin re thei le hausa in kar zau tak thin po in zia om lam apan chak em a chu chuan khodang po akang kai zelin atlang thang thui chak em mai ani chu wang chuan bual mun lal fa pa Hrangvunga thazar hnuaia ha dam na le zalen na thalelin kho hrang atangin Hmeithai le pachiate re thei le bai vai te chu bual mun khua chuan an ron pem khom ol lova chu bual mun lal ngur chuan le afapa Hrangvunga chuan lo tuam hlom zelin an tan mun an lo siam sak zela kar lova bual mun khua chu kholian tak aron ni chho thuaya re thei le chan hai te chu tom kang zelin anei zokin anei lo zok te musita endong mai lovin an thei ang le phak ang tok zelin an in pui tlang ton chho zela chu tianga kum thum aron vei nu chuan bual mun khua chu kho in to del le ei nei then om khua te pur chok na khua an ron ni chho thei ta hiala chu an lal fa pa Hrangvunga fin na le rem hriat na te angil nei na le Ziaktu na te wanga thleng vek ani chu tianga bual mun khua chu kho thang duang tak ni a in zanga lai an ron ni chhota ga chuan apa u ngur tu athangan rei tak chung thang khat lian ai po a rei jok adin hun tur lal ni na anaw ngur lian na laka a chan tak chu lakir sak le tura ma la thama anin ngai ve to a ti chuan apa ngur chuan hne na kapa ngur tu athanga hian thang khat ai rei ma alal na din mun alu ato lova adin mun tur dik taka a om a hun to in ka hria hei mi le sa po kan nga to in zanga kan tling reng to a ka pangur lian a khuwa chu kan tu dal zo to emang chu a han ti a apa chuan karem ti pui to che ani lom ni i pangur tu athanga ta na iti du ang iti na kong dal che ka tum love pui tling ini a tlangwal fing tak ini boka i du angin ti ta che ti in a changa zan alo ni a zolbu kai tlangwal ho ne na chuan Hrangvunga chuan apa u ngur tu athanga le ngur lian te chungchang thu chu thu tak zet hian a han soya
malak atum dan le ruah manna anei ang chu a han soi le dap dapa chumi zo chuan a kho a chuan silai engzat nge an kol ti hriat adu thu a han soi le a ti chuan silai nei chu in soi zung zungin silai nei chu an hriat china mi somthum or chau an lo lani a Hrangvunga chuan a han ngai tu a in zanga lai khuwa ve lemin silai chu ti zat lek an kol chu mak a han ti deuh dona ma se re theile pachia te pem khom an tamawanga in ding po tam thei an ni chu a ngai tu a ti chuan silai an nei thei dan tur chu a ngai tu zui le ta ngala chuta triau rala kholian tak run tur chuan silai kan bei tham deuh em maya chu wangin silai kan nei bel theinan kan chaka sukte ho khi runila an silai I han khom sakang u khai a han ti chu tlangwal ho chu an lo phurin sukte ho run chu an lo chak hlom em maya an phur lu tuk chuan engtika nge kan ram mutang ti in an lo zot nga lai hloma Hrangvunga chuan na tau a tre lo lai ani boka naktu ka ram muturin kan chuak ngal mai don nia silai nei ram mutna a kalve theilo tur chuan kan thian rammu a kal turte kan ho tir don nia silai phung somthum nen tala kan rammut lo zongin kan hlo cham ho pal hlo ange a han tile chara chu thu an han hriat chuan tlangwal ho chu an phur hlom em a an phur lutuk chu an ho hlua mai ani zing alo ni a tuk thuan ei kham chuan sukte ho runa rammutur tlangwal somnga rual the tho chu kot chua chuan an han chuak khoma chung ho hna chuan Hrangvunga chuan silai ron pu chuak chu mi engzat nge an ni a han chiar dena an vain phung somthum le paruk lai mai ani a ti chuan muang chang lovin sukte ho khwa chu an pan tawanga muang chang lo le chol ei po nei lova kal an ni boka ni a thang her hret tia chuan sukte ho kho pakhat zanu fa khwa omalian kho thlen ma dewa luilian tak tuipol an ti chu an thlenga then khat thlan sa chuan an thut chola vaibelte tran an han tum hloma ma se Hrangvunga chuan e khai thian te u kan chawin kan thlan po asatlang viau to na a ti te u I han sangmar le hret ila tuira le lama son kan thlan sa te ti dain kan chol ha dam zok don nia ta chuan ral po kan rel zui ngal don nia hei mo kan leizo tur la pen somni som thum liam ani don lova chumi chung chu kan ke hian min la zo emang chumo a han ti a chutia an Hrangvungan a han ti ta ka chuan kan la chaw love lei chu I han kan ma sa zok ang u ti in ra le lama chol tur chuan lei chu an han zo pheita sapa ra le lam an thleng phaya vaibelte zu a an thut thlan dai sei lai chuan Hrangvunga chuan le ka u le naw ka thian thaber te u hei hi ka ruwa man na chu an hi e kan ram mut chan ber chu silai atam thei ang ber hon ani kha chu wangin meichia naw pang le tar hovin kut an tor emo lau thabara siam kher kha atulin ka hrelowa chu wangin sukte ho silai atam thei ang ber kan hum ho thei dan tur atana thaber chu keile ka u naw pa hra chunga hi sukte ho khuwa chuan kan han khwal pang lu anga ti chuan sukte lal han chei kolin a pasal thate ho kan ron in lu tir don ani ti chuan nangnin sotilai kongsir tuak lungpui phe na son min lo chang anga luya kan zuan thlaka min ron tu ten min lo chan na mun an ron pel kim hnuwa in lo ka phlum phiar don nia ti chuan lui kama son kan silai le fungki hi lui kuang ko panga son kan man ngal mai thei turin in lo tungbok don nia a han ti chara an zinga pakhat chuan engtia che than lak nge itum dan ni a ti in alo zot vara Hrangvunga chuan chu zong han soilok mai thei ani lo a mun han thleng phot ila kan sukte ho lalpa mit meng le che zia atanga a huat ber thil han to dan ngai tu chu ani mai chu zong a thlen huna kan lein hril don nia ti in ngai nat om tak hian an nui saka chumi zo chuan e khai an kolo na tur dal thei ala om tlat mai ti in lei chu a han mel wanga a chat ta mok maya a thil ti chu midang te chuan a om zia an hrechi alo na in om ze nei lovin engma atilawang ti an rinawang chuan engzo na ma an zo zui lova ngai sang rutak hian an thlir thap loma chuta le chunga
kan sukte lal chai kol tur chuan I han thok chuak ang miang ati zom le ta sata ti chuan sukte ho kholam pan chuan anin zui chuak dun ta thau maya Hrangvunga le hra chunga te pahnih in zui in thazau le in ring tok taka an in zui dun thau chu an liam ta mo ti chuan wal upa than newa chuan kan lal fapa hian engruam man nange mo an nei ni don sukte ho ron in tir a han tum ngot mai chu ania a huai sen thlak mangte a han ti chuara za chona chuan ani hi zong midangin an nei velo fin na ruk a huna man mai tur hi a kol rewa ati dan tur shelo ni sela hetiang hian ati top nang a lo ti ve thuaya bolian po chuan an tum lo dana thil thlengin an mani zok hian an nun an va hlo pha reu ang ti po ka hlau lel love silaila an pu hau silo ti in angai tu ruk riau thu a han soi chuak vele sapa bolian hi Hrangvunga lalfapa ani ti an hriat ma a musit le ti du da ber thin tu kha ani a an in buan zana zak taka a om nu te khan lalfapa ani ti a hriat ma zong kha chu aru ka phiara tha hial lo er tu kha ani a lalfapa ani ti a hriat nu a po chu aril ru chu alangai reng ma se Hrangvunga hian mel ma ena en chu soilo khati khopa musit le diriam em thin tu kha lalfapa ani ti a in hriata khotlang mi te chunga rorel theidin huna adin nu a khan adu chuan a thatin alu po atan sakngal mak theilai khan zaidam le nun nem taka komin eng thilma thlengai lo ang main huat na le phubalak du na eng ma nei lovin thiana asiam zok lava chu a that na le in ngai tlom na chuan bol ya na thinlung chu a hne ema Hrangvunga ta na thian thaber zinga atana mitang kai ber ti thei khopa mangai tu a atang ta lava Hrangvunga laka ril ru chia le huat na thinlung a pu thei le ngai ta reng lo ani chumia wang chuan ania tun truma po hian angai tu a awa che sual mai a hlau ruk em chan ni a chan chu Hrangvunga kianga om chu ala chakin Hrangvunga that na le fel na chu ala thak le ruk thlat wang ani ti chuan eng emo soya an ti nu chuan Hrangvungan a chaang chuan an pi a lungpui lian pui mai kong tuaka om phe na chuan a le lam ton a hian an in thena sukte ho lo kap tur chuan an lo in ring tan ta nga la le lama Hrangvunga le hra chunga te po chuan sukte ho khwa chu an lut dun ta thau maya zoi muanga kalpa chuan an lal in om na mun le kholai dunga mi hring chet vel dan chu an zir chiang pa zela reilawa lal in mol chu an thleng chowa lal in kot atang chuan lal in chunga lu chu an handila lal ina an han lu chuan sukte lal chuan engti tura ron kal nge an ni ti le lu sei ho run atum mek laya an ron langam chu mol ati ziate amitang an ni ngal thu le atuka an lu alam tur thu chuan alo ti thai vela chu chuan hra chunga chu ati zamin thut mun po rem ngam lo chuan ading zum deuh du ka ma se Hrangvunga ero chuan sukte lal mit menga tak chuan enin athu soi chu ati thai na mai ani ti chu a hrethiam ngal veka ma se chu sukte lal tongkam chuan athil tum len na konga apui ema wangin ani po chuan alu la tura ron thok ani thu chuan a chang let el zui ve zata chutia mikhol satli ave main alal in chunga lulaka a han vau vel chu fiam thu ma ni sela apai dai thei ta tlat lova chu Hrangvunga du thu sam chi alo ni le zel boka chuta sukte lal chuan a khon bol upazinga lavalai le chakmel berne na chuan heng mikhol chaltlai pani hian mi an hre chiang lo ani hi phuarla an lu tan turin pona son wathung dun ro ti in thin rim zet hian thu a han pe a chu vele Hrangvunga thu chu aron in per thau ata a chem pui hriam zet ngal mulpo rut chum mar thei khop chu phorin chu suktelal khon bol ngong chu asa chum sak mok maya chu mi rual chuan alu tir atanga alo mel ruk ran to banglaya sajuk ki hreu moi em mai kara tukuli in kham num lar le akianga fungki cheiran in khai chapo ar chu avaban ngal thuaya chuta chunga ralu kha charla tlan ro le ti in a au thata chu vele ra chunga chuan suktelal khon bol lubung chuata let mengkur mai chu a char ngal thuaya lal in atanga tlan chua chu a rol ta ngala
nunga chuan Hrangvunga po in chak deuh hian aron chuak ve ngal zata ti chuan sukte ho kho chunga chuan an local na lampanin an tlan kir dun ta pur maya sukte lal ina ve thung chuan chu tianga Hrangvunga ten chet an lak thut chu an rin phak pia lam thil ani awang le chet an lak hun chung a reilo em awangin ei po an ti man ma in Hrangvunga le hra chunga chuan lalmual chu an lo tlan pel diam to a sukte lal pa le a khon bol ten engtin nge chet an lak chhun zomang ti ngai tu atura thil thlengin a thon a chung chuan an lo tlan thui man fe to a chuta sukte lal chuan ka pasal tha te ko khom ula khang mi sual pahni te kha zuin an lu ron hon ngei ro se ti in avin tuara chuti lai chuan Hrangvunga le hra chunga te thian dun ero sukte ho kholai dunga chuan kot chua lampan hian an lim dun pur mai thunga an ma ni lo mutu te la in hra chungan lubung khaya Hrangvungan silai kenga anung lam thum om vela chak dewa a om lai chu Hrangvunga chuan hra chunga chu man tumin alu khai chu lak sak tuma memoti in dingla isilai khan kap thlumai ta che dingro atan thui ma khan kap thlu thoi jok ro ti in Hrangvunga chu tran em hian an lo aw lo hloma chu tiang reng chuan tu ma in lo ti buai lovin kot chua chu an tlan thleng dun ta thuaya kot chua chuan an han ding data sukte pasal tha hovin an ron zui hlomem ti an han ngai chang reta ma se chu ti maya an ron lan lo awang chuan an ron hun ngakin chol ha dam pa in an han ding dun le ren ron phota nakin dewa chuan sukte pasal tha som thum rual silai keng tha hian man mo zetin an ron zui ta nge ya chu an mu chuan an ka phak si lo ma se an thom an hriat tur si hian Hrangvunga le hra chunga te chuan tui pol lui lampan chuan tlan chiat an ro zui ve ta nga la thui khat an tlan nu chuan sukte ho chuan an ron chak lo riawa an hriat awangin an hnung lam alan thui the na lai dewa chuan chau mel zeta in dom kun dervel hian an han ding le ria chumi nu reilo te a chuan sukte ho chu an ron lang zui ve le nga la ma se an ron ka man lovin an tlan zui le thuaya chu tiang reng chuan tui pol lui chu an thleng thladon nai ta a sukte pasal tha ho thin rim la chu an ni pahni chau chu an ni ringin phak ngei tumin an ron tlan chak ve sau sawa an tum dan chuan tui pol lui kai na le an zo laia ka man chu ani a chulai muna an kap man ani ngat chuan an tan ka hlum theina hun rem chang ber ani ti ria in lei chu an zo chu man lo nan an ron chak tola chuta le Hrangvunga le hra chunga te po in an thian ten an lo chan na lungpui chu ron thlengin man mo em lovin sukte ho ron mu ngei tur in tui pol lui lampan chuan an tlan zela sukte ho an ron lan trak nu chuan tui pol lui kwang chen dona sanga chuan an zuang thlapil ta zuka chu an ron mu man awangin sukte ho chuan an tui hleu lai phei chu an du to ka an rem don ti ngai tu achungin akap masatu ni in chu ni mai hian an ron tlan chak sot hlom le a karlova bol mun pasal tha ten an lo chan na lungpui chu an ron pel kim ta diaka chu vele Hrangvunga le hra chunga chu an kap manang ti hlawin an lo chan na mun atang chuan an ron chuak rual ngal throi hloma chuta le an hnunglam atang chuan sukte ho chu an han ka ron tak mai le silai chu apuak throya sukte ho chu an tlu phaka an ka hlum ngal mai lo liam tuar hola an treteng tung maya chu vele Hrangvunga le hra chunga po in an silai chu ve ngalin sukte ho tal boi lai chu an du thang nalin an lo thal don ve thak boka reipo an ka ma chuan sukte ho chu tuma silai met pok man po ve lovin an kap thu phiar mai ani an ka hlum ngal mai lo liam tuar che rong te po chu an chem hriam zet chuan an sat ngoi mak loma tuma in liam po lovin sukte pasal tha mi som thum rual chu an chimit phiar maya an lu chu an la a an khai thit luar loma silai chu an han chiara awain som thum le pahni ani a ti chuan lotling takin khothim chal to noya chuan mei cher chi in an kholam pan chuan an kir le ta wanga sukte ho an run atanga hun tam aliam ma chuan Hrangvunga chuan alo tum le erlok ang ngein apa te u nau zinga a huat em ngur lian a khuwa run tur chuan
phun pui a le tran ta a du anga a in pu cha nu chuan Hrangvunga chuan Pasaltha mi somsari rual silai keng theu chu ruain apa u ngur lian a khuwa run tur chuan a chuak le ta ani nileng le zan khat an kal nu chuan an tumram chu thlengin ngur lian a khuwa in zathum khuwa chu run mai thei turin khodaya an in kula ti chuan an chol ha dam nu an thlen tuk chhun laia chuan khuwa chu an luta khodai fe ma tanga bein dai depa in lo ma saber chu an han hal ngal phot maya chutia in a han kang an han mu chuan tlangwal rom ngai te chu kang thel turin an non thok chuak sap sapa chu Hrangvunga le a Pasaltha te chuan an chan khan atang chuan an lo kap thal top zela chutianga chhun pachanga khuwa an ron lu chil thut mai le ami te zinga tlangwal som rual lai main ral kuta an nun an chan to ti a hriat chuan ngurliana chuan a Pasaltha te chu a ko khom ngal thuaya ral hovin lal in an ron pan tur chu lo changa lo kap hlum vek turin a cha hloma chuti lain nu naw le tar chak lote nula le mipa ral kap ngai lo nun na chan hlawa tlan chiat na zong te chuan ram hnuai lam an pana rama chuan an bi runguk hlom ani Hrangvunga le Pasaltha te chuan nu naw tar le meichia mipa ral kap ve ngai lo ho an in sa seng kim ta mo ti chuan in zar pharin lal in lam chu an pan thama chu ngur lian a Pasaltha te chuan lo dan tumin an han kap let ve throi renga ma se silai in nga hlei jok na chu Hrangvunga le a Pasaltha te chuan an nor tom zela a to pa phei chuan ngur lian a Pasaltha te chuan kap let ngam to lovin ram hnuai lama an tlan chiat san ta diak maya ti chuan lal in chu an hual che phreta an zim nai zela kap let ngam tu an om to box si lo nen ol sam takin lal in chu an thu hnuaya an da theita ani chutia ngur liana atom nu chuan Hrangvunga le wal upa pathum te chu lal ina an luta lal ber ngur liana mel an mu chuan asu sual na zong chu ngai tua chuak wain Hrangvunga chu athin arim ema chuta ama a tak chuan a han ding tau maya nang hian i u naw pa chu thikin alal ai ilal theinan that turin i phiara lamtang le thu hnuai inga awangin kho atangin i chuaka kho atanga atan chiat chu to hnu a le zelpo tha tumin ila zongamo eng ang fakawa khak na le sual na khat nge mo ini le a han ti faka ngurliana chuan eng tin ma changam lovin khumpuya chuan a thungoi duk maya chuta o a han then khar nu chuan tuna hian ilal in hi chuasan nga langche ani lo zongin kasilai mu hian lal lo a hresang hau lo ania a han ti le te a ngoi le deuh wang nu chuan kei hi inaw ngur chuan a fapa kani a i chan chin ten om le za pui om lutuk ka hriat ve le atangin i din hun le i chan tur dik tak chan tir tur che in ka in buat sai nga lani tuna chuan ka pangur tu athangan adin mun dik tak alu to anga nang hi chuan lal in hi i chuasan ngal turani ati zom le a ngur lian a chuan kan mi pam ham le misual ngur tu athanga chu alo la damamo aron ti fia kak maya Hrangvunga chuan a zo na chu enga ma ngai lo le hrelo ang mai hian lal in hi i chuasan don nge keiman ka hnuk chuak don che he muna le khochunga hian i mel hi i ron lan le to tur ani lo a han ti khale faka ngur lian a chuan Hrangvunga chu pase hel le ati lo china chuan poisak anei don hau lo ani ti chu amit meng le a khosa zia chuan a hrethiam nga la chuta hre le tlom in ti tak hian anu pui le afa te nen chuan lal in chu an chu asanta a chuta china chuan thangkhat aya reima aliam to nu a ngur tu chunga chuan a chan vodik tak changin lala a thu ve ta a ti chuan ngur lian a po in angam lo laka tlom non le chu a hre tak zet ani ang khoilam rama nge a chu bo tak ti po hriat lovin a chan chin hriat zui tur om lovin a pil bo hlen ta ani